Шумбрат уледе, ялгат! Мордвань съездэсь учовсь. Кодамо тема, мезде кармить кортамо те съездэнь депутаттнэ? Ну, васенцеде, бути нурькинестэ ёвтамс, те формирование единого культурного кода. Мезе те истямось, видестэ видькстан, мон а содан. Мезе те съездэнть эйстэ учомс эрзятнень, тедеяк мон а содан. Бути саемс кототень ды вететень съездтнэнь резолюциятнень, сынь вейкеть, тосо васенце пелькссэнть ёвтневи, кода парсте эрить мокшотне ды эрзятне, омбоце пелькссэнть ёвтневи, кода седе паролгавтомс сынст эрямонть. Кодаяк онкстамс, кодат неть вана мельспрамотне, мельсамотне ульнесть топавтозь, а лиси. Мейсь а лиси? Неть резолюциятнесэ сёрмадозь улучшить, повысить, рекомендовать, обратиться, активизировать. Ну, видестэ ёвтамс, мон а содан, кода онкстамс, вот таго мезенть углубить. Мейсэ онкстамс? Те а содан метрасо, вайгельбесэ, эли литрасо, эли тоннасо. Секс те кодаяк а онкстави. Ансяк миненек, минь содатано, кода ульнесь ды кода ней эрзянь келень тевензэ, эрзя раськень тевензэ. Ванодо, тень шкань ютазь васенцеде Мордовиясонть ульнесть пекстазь пек ламо школат. Мон а содан, зяро пекстазь вете иень кувалт. Мон содан, маныть ульнесть пекстазь 23 школат, мелят ульнесть пекстазь ниле школат. Минь содатанок, эрзянь, эрзякс кортыцятне аламолгадыть, тедеяк содатанок. Минь содатанок, эрзянь келенть кармасть седе аламо максомо школатнесэ. Ней сон максови 45 минутат таргодс, ды теяк факультативно. Теде башка минь содатанок, ней Мордовиясо арасть неть вана тонавтомо книгатне, учебниктне. Ансяк учебные пособия. Пособия нейке ледстяви валось пособие по безработице, пособие по инвалидности, пособие по утрате кормильца. Мень те пособиясь, минь а содатанок. Мезде теде башка? Теде башка минь чарькодинек, минек эрзянь келенть ванстомга, эрзянь раськенть кастомга минек эряви эсенек эрзянь элитась. Те элитась кастови ансяк гимназиясонть. Минь пшкадинек гимназиянь панжомадо, кирдивиесь мерсь, ну, сон чатьмонсь, аля чарькодинек, а эряви. Кирдивиентень а эряви Сятко журналось, конась колмо ковт а нолдави. Кирдивиентень а эряви Чилисема журналось, конась колмо ковт а нолдави. А мезе эряви кирдивиентень? Кирдивиентень эрявить покшт ды мазыйть праздникть, мероприятият. Тысячелетие объединения ки соды кие, ки соды кинь марто. Рав, Рав лейганть иневенчсэ ардтнематне-морамотне, фестивальтне, эрьва кодат шумбратне ды те съездэсь. Мезекс те сынест эрявить? Сынь анокт путомс пек покшт ярмак, ярмакт неть тевтнес ды а максыть вишка ярмакт сеть тевтнес, конатне эрзя раськенть ванстыть. Ванмонь кис, ваннодо, мезе те лиси ситуациясь. Ули веле, конасонть эри вейке эрзя. Сон а весенень вечкеви, корты эсензэ кельсэ, ды вана те эрзянть вандыде мейле чачома чизэ. А течи сон ормалгадсь. Сась докторось ды мери, ну, ормась а пек паро, ну, бути тон рамасак вот те вана, кода бабам Матрёна меркшнесь, надобиянть, питнезэ сядо целковойть, весе ули парсте кармат эрямо седе тов. Ну, вана эрзясь соды теде, вандыде мейле, зярдо чачома чизэ пурнавсть кирдивень прявтнэ, пурнавсть велень тосо сюпав ломантне, ды пурнась ярмак чачома чинь тешкстамо те эрзянть. Тёжа целковойть. Эрзясь мери, монь а эряви тёжа целковойть, максодо монень сядо, мон куп раман те надобиянть, симса ды карман эрямо седе тов. А сонзэ мерить, кода истя, тон арневть ломань, чачома чинть кода а тешкстамс. Неть тёжа целковойтнень лангс вельтясть морга, тердсть инжеть, симсть, ярсасть винадо, морасть. Эрзянтькак симдизь, эрзяськак кармась морамо. А мейле симсь ды мери, да мон киштян мартонк, ды кулось киштезь. Вана мезекс, мезес анокстыть минек неть вана фестивальтне. Киш, куловлинек киштезь. Вана мезе кортамось. Ней вана съездтэнть. Мон а содан, кить тозонь сыть те съездэнтень. Мон арсян, тосо кармить прявтнэ региональной организациятнень, районной организациятнень. Ну, котосонть ульнесть, котосо съездэнть ульнесть зяро тосо пельть тёжашка ломать, тердезь ломать ульнесть инжеть. Мезе учомс эйсэст мон а содан. Ансяк моли пшкадемам тыненк, мордвань депутаттнэнень. Илядо стувто, тынь аволь ансяк мордват, васняяк тынь эрзят ды мокшот. Муинк потсонк те эрзянь ёжонть, те мокшонь ёжонть. Кортадо минек проблематнеде, кортадо видестэ, кортадо эсь юткова косояк кулуартнэсэ, кортадо покш трибунасто, илядо пеле. Сехте покш пежетесь те пелема. Мезе тынь пельдядо, весе колбасась а сэвеви, весе ярмактне зепс а путовить, кортадо минек проблематнеде. Сы шка, теке стявтови эрзя-мокшонь масторось ды эрьванть ледстясызь тевензэ кувалт. Кие таго мезе тейсь эсь раськенть туртов, а кие эрясь, сёрмадсь, ярмакт, мордват, съезд, весе парсте. Вана мезе монь ульнесь мелем тыненк ёвтамс. Уле шумбрат, илядо стувто, тынь эрзят ды мокшот. Сюконян.